Nangna keva shaktamdo Phairel thagi lohongba chatlamdai gi matamdo Mera thagi sanarai gum yengbara onthokna ningthi zaida ho nangna keva shaktamdo Phairel thagi lohongba chatlamdai gi matamda Mera thagi sanarai gum yengbara onthokna ningthi zaida Changda apaba phi khwangda na thamba laikho mai tai phi gi phi jinni divani tagi mairi pare gunning thi jai changda apaba phi khwangdana thamba laikho mai tai phi gi phi jinni devani tagi maire pare gunning thi jai o thokna su pak chaira o thokna su chunaira nungsibi nangi mai thonga on thokna su pak chaira on thokna su chun